Fresh na okra. Okay, ha? Fresh to fresh. Hop. Hop. Kamatis. Hop. Lobo. Hop. Kahit kain tayo. Maubos ko na guys. Hindi nga na kahit kain tayo. Adobo. Kamatis, sibuyas. Tapos sinangag itong kain, di ba? Sarap. Sarap. Yan, good morning guys, good morning. Yan, mag-almusal na tayo guys. May fresh na okra. Fresh to guys na okra. Tapos sinangag, alam nyo naman pag umaga, sinangag. Tapos kamatis saka sibuyas with bagoong. And adobo. Yan, lina kayo guys, kain tayo. Fresh na okra. Sarap. Sarap guys. With kamatis na bagoong. Nagkamay nyo tayo. Sarap. Adobo. Sarap. Fresh na okra. Sarap. Sarap guys. Sarap. Sarap ng kamatis. Tapos itong sarap. Fresh to guys, di ko niluto. Vitamin to. Ayan. Adobo. Kamatis, lason na. With bagong. Sarap. Fresh na okra. Okra no? Sinangag. Tapos magkamay ka pa. Ang sarap buhay. Sarap kumain pag nagkakamay ka. Mapaparami ang kainin mo. Sarap. Masarap. Fresh okra.